quand l'amour ne suffit pas, il existe une forme d'amour dont on ne parle presque jamais. Celle qui ne s'écrit pas sur les murs, celle qui ne finit pas sur une photo en noir et blanc, celle qui, silencieusement, accepte de partir. Ce n'est pas un manque d'émotion, ni un aveu de faiblesse. C'est un amour lucide, mature, tragiquement honnête. Un amour qui, tout en brûlant encore intensément, comprend que la flamme peut aussi détruire. On nous a appris que si l'on aime vraiment, on se bat jusqu'au bout, que le véritable amour traverse les tempêtes, qu'il brise les distances, qu'il défie les différences, qu'il fait plier le monde autour de lui. On nous a promis que l'amour, le vrai, ne connaît pas d'obstacles. Mais il y a une vérité plus discrète, plus inconfortable. Parfois, l'amour existe, et pourtant, il ne suffit pas. Ce n'est pas parce qu'on aime que l'on est fait pour vivre ensemble. L'amour peut être pur, mais les chemins peuvent être tordus. Les objectifs, incompatibles. Les blessures, trop profondes. L'environnement, trop hostile. Parfois, aimer quelqu'un, c'est refuser de le condamner à une vie d'ajustement permanent, de compromis impossibles, de douleurs sourdes. Tu peux regarder quelqu'un dans les yeux et lui dire « je t'aime » sincèrement, et dans la même respiration, murmurer « mais je ne pense pas que nous devrions continuer ». Non parce que l'amour est faux, mais parce qu'il est vrai, trop vrai pour le réduire à une lutte sans fin. Il faut du courage pour rester. Mais il en faut encore plus pour partir, alors qu'on aime. Refuser une relation qui ferait du mal à long terme, c'est choisir la forme la plus noble d'amour. Celle qui protège au lieu de posséder, celle qui laisse partir au lieu d'enfermer, celle qui préfère le bien de l'autre à la sécurité égoïste de notre cœur. Certains diront que c'est une fuite, mais ce n'est pas fuir que de reconnaître qu'un amour ne s'épanouira pas dans un terrain trop sec. Ce n'est pas renoncer que de refuser d'étouffer l'autre sous l'illusion d'une passion invincible. Parfois, l'amour demande qu'on s'éloigne pour ne pas le trahir. Aimer, ce n'est pas posséder. Il y a une confusion tragique que l'on perpétue, génération après génération. Celle de croire que l'amour nous donne des droits. Le droit de garder l'autre. Le droit d'être choisi en retour. Le droit d'exiger, de réclamer, de retenir. Comme si aimer quelqu'un faisait de lui notre moitié obligée. Comme si le cœur pouvait être annexé comme un territoire. Mais l'amour véritable, celui qui élève au lieu d'emprisonner, ne connaît pas la propriété. Il ne dit pas « tu es à moi », mais « je suis là » tant que cela te nourrit, tant que cela fait du bien à ton âme. Aimer, ce n'est pas posséder l'autre. C'est le regarder vivre, grandir, s'éloigner parfois, et rester capable de l'aimer dans sa liberté, même si cela signifie que cette liberté l'emmène loin de nous. Quand tu dis à quelqu'un « je t'aime », mais je ne pense pas que nous devrions être ensemble. Ce n'est pas une trahison, c'est un acte de vérité, un acte de liberté émotionnelle, pour l'autre comme pour toi, parce que tu reconnais que l'amour n'est pas censé être une chaîne, ni une cage dorée, et que parfois, être ensemble, c'est précisément ce qui abîme ce qu'il y a de plus beau entre vous. Dans ce choix, il y a une forme de respect rare. Tu n'imposes pas ta présence. Tu ne forces pas le destin. Tu ne t'acharnes pas à faire entrer un cercle dans un carré, juste parce que tu ressens encore quelque chose. Tu reconnais les limites. Tu vois les fissures qui ne peuvent plus être colmatées sans sacrifier ce que vous êtes profondément. Tu choisis la sincérité, même si elle coûte. Et c'est là qu'on comprend que ce genre de séparation n'est pas un abandon. C'est un hommage, une manière de dire « je t'aime assez pour ne pas te garder dans un endroit où l'amour ne pourra plus respirer, aimer sans attachement, offrir sans attendre en retour, s'effacer sans drame. Il faut une force presque surhumaine pour cela. Mais ceux qui y parviennent découvrent une forme d'amour bien plus grande que la passion, la compassion. Ce n'est pas de la faiblesse que de renoncer à ce qui ne fonctionne pas. C'est de la sagesse. Et parfois, c'est aussi de la grâce. Parce qu'il y a des moments dans la vie où partir, ce n'est pas fuir. C'est protéger ce qui reste de pur entre deux êtres. C'est refuser de transformer l'amour en prison ou en guerre. Quand le cœur et la réalité ne marchent plus au même rythme. Il y a des moments dans la vie où deux personnes
peuvent s'aimer profondément, mais se croiser à la mauvaise saison de leur existence. L'un avance quand l'autre a besoin de ralentir. L'un rêve de construire quand l'autre apprend à se reconstruire. L'un cherche un ancrage, l'autre une envolée. Et même si les cœurs battent à l'unisson, la réalité, elle, chante un autre air. Ce sont ces rencontres précieuses, mais désalignées, ces presque qui laissent un goût d'inachevé, ces amours réels, mais non réalisables. Il ne s'agit pas d'un manque d'effort. Il s'agit d'un écart de rythme, d'un moment mal synchronisé. Et plus on s'obstine à rester, plus on transforme la tendresse en tension, la complicité en incompréhension, l'amour en combat quotidien. On croit souvent que l'amour guérit tout, qu'il comble les différences, qu'il supprime les délais. Mais ce n'est pas toujours vrai. L'amour, aussi puissant soit-il, ne modifie pas les circonstances extérieures. Il ne change pas les blessures que l'on porte, ni les étapes que chacun doit traverser seul. Et il arrive que continuer ensemble, dans ces conditions, ne soit pas une preuve d'amour, mais d'aveuglement. Il faut alors du courage. Ce courage brut, presque silencieux, pour dire « Je t'aime, mais je sais que ce n'est pas le bon moment ». Non pas pour se donner une excuse, mais pour reconnaître que l'autre mérite un amour qui puisse s'épanouir ici et maintenant, pas demain, pas quand tout ira mieux, pas dans un monde parallèle. Et toi aussi, tu mérites un amour qui ne te demande pas de t'éloigner de toi-même, de t'oublier, de te faire violence pour coller à un cadre qui ne te convient plus. Rester par loyauté au passé, c'est parfois trahir le présent. Et vouloir sauver l'amour à tout prix, c'est parfois le tuer à petit feu. Alors tu pars, non parce que tu ne ressens plus rien, mais parce que tu ressens encore trop, et que tu refuses de salir cet amour, en le forçant à survivre là où il ne peut plus grandir. Ce choix fait mal, il te déchire, mais il t'élève aussi, car il t'oblige à choisir l'amour authentique plutôt que l'attachement aveugle. Il te pousse à honorer ce que vous avez vécu, en acceptant que ce ne soit plus vivable. Il y a des adieux qui ne sonnent pas comme des ruptures, mais comme des bénédictions silencieuses. Et parfois, la plus belle façon d'aimer, c'est de lâcher la main avant de s'arracher le cœur. Aimer, ce n'est pas toujours rester. Parfois, c'est savoir s'effacer avec dignité. C'est reconnaître que la beauté d'un lien ne se mesure pas à sa durée, mais à sa vérité. Il y a des amours qui marquent sans s'installer, qui transforment sans s'imposer. Et ceux qui ont le courage de dire « Je t'aime », mais je ne pense pas que nous devrions être ensemble, ne sont pas faibles. Ils sont libres, et surtout profondément humains.